Paus Suav pom yus tus txiv muab yus tua es lawv tub ceev xwm tuaj muab nws ntes mus lawm no txhais tau li cas? Koj zaj npau suav li no, nws txhais tau li ob peb nqi. Qhov no yeej yog ib zaj npau suav uas ua rau yus ntshai heev, tab sis kuv xav qhia koj tias zaj npau suav no txhais tau tias ib yam dab tsi hauv koj lub neej tab tom ploj mus. Tej zaum nws yog kev ntseeg siab los puas yog kev hlub qub, tej zaum nws ho yog kev quaj ntsuag los yog ib txoj kev hlub tab tom hloov pauv. Npau suav pom tus txiv yog tus tua yus, txhais tau tias tej zaum yus tab tom muaj kev mob siab, poob siab lossis xav tso tseg qee yam hauv kev sib yuav. Qhov no tej zaum yog kev hu los ntawm sab ntsuj plig qhia tias koj xav tau kev hloov, xav tau kev ua siab tshiab los yog rov kho ib yam dab tsi. Tub ceev xwm tuaj ntes tus txiv lawm ces txhais tau hais tias tej yam koj mob siab lossis txom nyem yuav muaj kev daws, yuav muaj neeg los pab lossis txoj hmoov tab tom coj koj mus rau qhov ncaj ncees dua. Koj zaj npau suav ces nws tsuas yog los txhais tas li no xwb. Tom ntej no kuv yuav los paiv cov lej uas hu rau zaj npau suav. Npau suav pom yus tus txiv ntaus yus, ntaus 077017. Npau suav pom koj raug ntaus, ntaus tus 311389. Npau suav pom tub ceev xwm tshwm sim tuaj, ntaus tus 233283. Npau suav pom koj tus txiv raug tub ceev xwm ntes lawm, ntaus tus 777595. Npau suav pom koj nyuaj nyuaj siab tshaj plaws hauv koj zaj npau suav ntawd, ntaus tus 144161. Npau suav pom koj raug ntaus tiam sis koj tsis tuag, ntaus tus 4404. Ntawm no ces nws kuj yog tag nrho cov lej uas hu rau zaj npau suav thiab cov lus txhais los ntawm koj zaj npau suav. Tsaug rau koj zaj ntawv uas koj sau tuaj. Thov foom koob hmoov kom koj tsuas ntsib txoj